Hello, everybody. Welcome back to One World Tracks when we talk and we react to things BL, GL, other LGBT content with us and splash of K-pop, E-pop, and T-pop here and there. And for today's video, we'll be reacting to episode 2 of My Secret of Seer. Yay! In the first episode, we got to meet Win and Plung, who are gonna be the main couple of the series, and Win is a fortune teller who can also smell some scent, and Plung is a horror podcast show host that doesn't believe in ghosts, but he makes these shows for a living. Now, Win, he really doesn't earn much money and he doesn't have any much of customers. Plus the fact that he is also being haunted by ghosts and, the spirits that are distracting him from everything. Like, I really feel bad for him though. So, one of his friends, like, what's his name again? Namo, got to, invite him into like a job. Aside from inviting customers, which is, joining the podcast show that, Plung is hosting. So at first, he was invited as a clairvoyant he was invited as someone who has to share some of the horror stories that he experienced in the past. But the team told him that the reason why he's there is because he has to be a clairvoyant, and that they've watched his videos, they've watched his readings, and so they want him to be a clairvoyant or like a messenger from the spiritual world about someone. I can't remember who is it though, but I think it's either the story that they're going to be talking about or like a person that will be telling the story. So, of course, Win has to prepare. Win was surprised. Like, he was surprised. He didn't expect that because all he had prepared is to tell a story. But it's not looking great for him. And we just left up on the first episode with him seeing himself with Plung having sexy time, and so the universe maybe is saying to him that he has to partner up with Plung. So it was an interesting first episode, although the pacing and the editing was a little off for me, but I really do hope that it gets better, because again, this is just like an 8-episode series, so let's see how gonna turn things around. Again, if you're watching on YouTube, it will just only be a cut, smaller screen, highlight version of my reaction. NC scenes will not be included on the YouTube version, or they might be censored. So if you wanna watch the full, uncut, unedited, uncensored, and bigger screen version of this reaction, please have it to my Patreon via Patreon mine. Links at the description below. Wag na tagal na namin sa daming intrigue. Let's continue our reaction to one of the hottest and newest Thai BLs in town. This once again, episode 2 of My Secret of Seer คุณจ้าพร้อมนะครับ พร้อมครับ พร้อมนะครับ โอเคทุกคนพร้อมถ่ายนะครับ กล้องสปีด สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมคืนไฟลุกค่ำคืนนั้นเร่าร้อนที่จะดังระงมไปด้วยเสียงลี้ลับผมเพลิงนาทีทรวันนี้เราอยู่กับเจ้าของเรื่องคุณจ้าครับและเพิ่มความพิเศษนะครับวันนี้เรามีสินแสอัศวินขี่ม้าขาวมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านยานทิพย์ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณจ๊าบสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไมมีแต่กลิ่นฤดูร้อนเซนเราโดนกบไปหมดเลยคุณจ๊าบครับได้ยินมาว่าคุณจ๊าบเคยมีประสบการณ์โดนของนะครับใช่ครับผมโดนของแล้วก็คิดว่าตอนนี้ก็ยังโดนอยู่ครับแล้วเรื่องมันเป็นไงมาไงครับเล่าให้ผมฟังหน่อยครับคือผมชอบมูครับเรื่องมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่ผมเลิกกับแฟนแล้วผมอยากให้เขากลับมาผมก็เลยไปมูครับวัยรุ่นสมัยนี้เขาฮิตมูกันจริงๆนะครับแล้วคุณจ๊าบมูที่ไหนครับมูหูครับ Horoscope หมายถึงชื่อร้านมูหูนะครับร้านวอลเปเปอร์เสริมดวงอาจารย์เป็นอะไรหรือเปล่าครับเปล่าครับเปล่ายังไงต่อนะครับร้านมูหู คือเขาก็จะให้จ๊าบเลือกครับว่าอยากจะเสริมดวงด้านไหน
ก็จะมีงานการเงินความรักจ๊าบก็เลือกความรักครับเพราะว่าจ๊าบอยากให้เขากลับมาจ๊าบรักเขามากครับครับแล้วทำไมต้องเป็นร้านนี้ครับเพราะว่าผมเห็นในโซเชียลเนี่ยมีร้านวอลเปเปอร์เสริมดวงเต็มไปหมดเลยมีเกณฑ์อะไรไหมครับที่แบบว่าต้องเป็นร้านนี้เท่านั้นคือจ๊าบชอบสโลแกนร้านเขาครับเลือกมูกับร้านมูหูแล้วคุณจะเลิกมูหูชีวิตตลอดไปอาจารย์ครับไม่มีอะไรครับแสดงว่าร้านนี้มีความแม่นยำสูงมากเลยสิครับ 99% เลยครับคุณเพิง What's with the slogan though แม่นยำ 99% เลยเหรอครับหมายถึง 99% จากการกระทำอีก 1% จากวอลเปเปอร์ครับ Stop laughing อาจารย์ดูอาการไม่ดีเลยนะครับอย่าบอกนะครับว่าเป็นเพราะคุณจ๊าบ Guys just laughing เปล่าครับคุณจ๊าบเล่าต่อเถอะครับเมื่อ2 เดือนก่อนนะครับคืออยู่ๆเขาก็เปลี่ยนไปกลับบ้านไม่ตรงเวลาถามอะไรก็บ่ายเบี่ยงหนีเข้าห้องนอนตลอดเลยครับคือเขาชอบตื่นตอนกลางดึกทุกวันแล้วก็เดินไปด้อมๆมองๆแถวหน้าต่างอะครับ Oh dear อะไรเปล่าWhat the fuck is happening แต่เขาก็ไม่เหมือนเดิมอะครับบางคืนเขาก็ลุกขึ้นมานั่งค่อมใจแต่ไม่ได้ทำอะไรนะครับโคตรน่ากลัวเลยครับอย่างกับคนโดนของเฮ้ยเธออะไรเนี่ยกลิ่นใหม่แปลว่าอะไรอีกแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่าแฟนคุณจ๊าบโดนของเหมือนกันหรือเปล่าภาพหน้าจอนั่นอาจจะทำงานหลักการเดียวกับยาเสน่ห์ก็ได้นะครับก็เป็นไปได้ครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอคนโดนทำเสน่ห์ใส่ก็จะมีอาการทรุดโทรมแบบนี้เนี่ยแหละครับถึงหน้าที่อาจารย์แล้วครับครับอ๋องั้นเดี๋ยวคุณจ๊าบหยิบไพ่3 ใบนะครับใช้มือที่ไม่ถนัดหยิบนะครับอย่างคำถามของคุณจ๊าบไพ่ที่ปรากฏขึ้นมามีไพ่รอง2 ใบคือไพ่5 เหรียญแล้วก็2 เหรียญแล้วก็มีไพ่หลักคือไพ่ปีศาจโดยปกติแล้วเนี่ยไพ่เหรียญจะหมายถึงเรื่องเงินทองครับหรืออาจตีความหมายได้ถึงความมั่งคั่งหรือลักษณะทางกายภาพใดๆซึ่งพอรวมกับไพ่ปีศาจแล้วเนี่ยยังไงอะครับอาจารย์นั่นสิครับดวงคุณจ๊าบเป็นยังไงบ้างครับผมอ่านไม่ออกอะแล้วช่วงนี้แฟนคุณจ๊าบได้เอาเครื่องดื่มอะไรแปลกๆให้ดื่มบ้างไหมครับก็มีชงชาให้ดื่มครับ เห็นบอกว่าได้มาจากอินเดียอาจารย์หรือว่าแล้วปกติคุณจ๊าบหลับก่อนหรือแฟนคุณจ๊าบหลับก่อนครับจ๊าบหลับก่อนตลอดเลยครับแล้วการเงินของคุณจ๊าบล่ะครับผิดปกติบ้างหรือเปล่าใช่ครับใช้เงินเยอะจ๊าบต้องซื้อของเข้าห้องตลอดเลยอะแต่ก่อนเนี่ยแฟนก็ยังช่วยซื้อแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ช่วยซื้อเลยแล้วก็รู้สึกเหมือนมีเรื่องจำเป็นให้ใช้เงินจ๊าบก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันครับผมไม่รู้อะOh he's putting himself in the situation เชื่ออะไรวะเนี่ย
Was that the nipple piercing? Oh, so he also he wants to leech off his money. น้องหยก น้องหยก อ้าว So it's a ghost then. It's a ghost. น่าจะไปไม่ไกลครับ เดี๋ยวผมไปหาดู It's a fucking ghost. แต่ผมไม่มีลูกนะครับ It's a fucking ghost. แล้วสตูนี้มีใครชื่อเพิงอยู่ไหมครับ เห็นน้องหยกบอกว่าตามหาพ่อชื่อเพิง มีเพลิงเดียวครับคือผมเอง แล้วมีใครมีลูกชื่อน้องหยกอีกไหมครับ อายุประมาณ5 ขวบ ตัวเท่านี้ครับ คือผมเป็นนักจัดรายการผีนะครับ ไม่ใช่นายทะเบียน Registrar. นี่ผมถามดีๆนะครับ ผมก็ตอบดีๆนะครับ ตอบดีอะไรอ่ะคุณกวนผม Oh. Girl, what are you doing? ดึกแล้วอ่ะ รีบกลับไปนอนนะครับ จะได้โตไว Why don't you drive him then? And also grow up, like, why don't you just drive him? I mean, you're hot and you can drive, I guess, so maybe you can drive him home instead of like straying him off and, well. คุณเพิง คุณว่าผมเตี้ยได้ไง Oh, he is bothered by that? คุณบอกให้ผมโตไว Ah. ๆผม26แล้ว โตสุดก็ได้แค่นี้แหละ ๆ ครับ ครับ ผมกลับแน่ Girl. แต่คุณรู้ว่าไว้เลยนะ ว่ามีผีเด็กตามคุณอยู่อะหน้าเหมือนคุณมาก เขาบอกว่าอยากเจอพ่อ ไปทำกรรมอะไรไว้ก็ระวังไว้ด้วยแล้วกัน Actually, it may be his past life too, or when he was younger. ผมเป็นหมอดู ผมก็ตกใจกลัวได้ปะ Yeah. ครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ แต่พอดีผมไม่เชื่อเรื่องผีอ่ะ คุณไม่เชื่อเรื่องผี They need แต่ more. คุณจัดรายการผีเนี่ยนะ จัดรายการผี แล้วไงครับ มันก็ต้องมีพาชั่นอะไรแบบนี้ปะ They need more acting classes. ไร้สาระนะครับ ผียังไม่มีจริงหรอก ผมไม่ชอบฟังคนเพ้อเจ้ออย่างอาจารย์เนี่ยพูดไปเรื่อย สนุกเดียวว่าไหม เจอบ้าอะไรอ่ะ คุณไม่ได้เห็นในโลกที่ผมเห็น คุณจะไปเข้าใจอะไรอ่ะ งั้นเมื่อวันหลังก็มาโชว์ให้ผมเห็นดีครับ Yee. มึงคิดว่ามึงเป็นใครกันแน่วะ มึงก็ลองทายดูสิว่ากูคือใคร เป็นไรพี่ นี่หลับไปนานแค่ไหนอ่ะ 5 นาที 5 นาทีเองเหรอ อดหลับอดนอนอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย แล้วเนี่ย รายการผีหรือรายการตลกวะเนี่ยดูดิโอ้มึงกูว่านะ คุณเพิงอ่ะเขาต้องทำผู้หญิงท้อง ฮะ แน่เลยว่ะ Why? แล้วน้องหยกที่พี่ว่า หน้าตาเป็นไงอ่ะ มาครบ32ป่ะ ก็ครบ Look complete 32นะเหมือนคนปกติทั่วไป ไม่เละไม่โจ๊กประหลาดมากผียุคใหม่ แต่ติดอยู่อย่างเดียว พ่อมันกวนประสาท น้องเขาอยาก Insufferable ช่วยเปล่า มาอีกแล้วภารกิจจากสวรรค์ที่กูไม่ได้ขอเนี่ย หรือว่าเอาอย่างนี้ไหม มึงก็ไปสื่อสารกับคุณพ่อเขา บอกเขานะว่าเขามีลูกคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะตายไปแล้วอะแต่เด็กคนนึงมันก็อยากให้พ่อมันรู้เปล่าวะว่าทำตัวเองเกิดมา แล้วกูว่านะ แม่น้องหยกต้องทำแท้งมาแน่ๆเลย ลูกเขาเลยมาทวงคืนความยุติธรรมให้แม่เขาไง How do you know all of that, sir? มึงก็ตีความเป็นตุเป็นตะทั้งที่เรื่องมันก็มีอยู่ว่า Yeah. เจอผีน้องหยก We haven't seen the backstory โอ้ yet. ยวิน มึงจะไปรู้อะไร Girl. คุณเพิงนาทีนะเว้ย แม่งเสือผู้หญิง มึงดูนะขนาดแต่งตัวสะทุนชิบหาย แต่โคตรเสือกหล่อ Then why did you even invite แต่ง him? ตัวเนียบๆขึ้นมา สาวๆไม่กรี๊ดตลกเลยเหรอวะ แล้วไง Girl. แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะพี่ถ้าเขาจะทำผู้หญิงท้องขึ้นมา
ยิ่งพี่บอกว่าน้องหยกหน้าเหมือนคุณเพลิงด้วยอะ จะอะไรก็ช่าง กูไม่อยากยุ่งกับผู้ชายคนนั้นละ นั้นกูไปทำภารกิจสวรรค์ของกูบ้างดีกว่า เดี๋ยวจะไปไหน ไม่บอกมึงหรอก ไปละ บ๊ายบาย นี่ เจอกัน เจอกัน พี่วินของในสต็อกหมดแล้วอะฝากพี่ไปเอาเพิ่มจากพระอาจารย์ด้วยนะ เดี๋ยวผมไลน์ไปให้ thank you ได้ Okay, let's continue. อะไรเนี่ย Even that ghost is still following. And he is still shirtless. เดี๋ยววินกลับก่อนไหมเที่ยวที่เนี่ยมันน่ากลัวนะ แล้วพี่โตจะตามวินมาทำไม Yeah, why are you following him then? ไม่รู้ว่าพี่ And he just left. At least he tried to help. Not manifest, but like take it. Take it as we take it. Oh, for sure they say it's Plung because he is the highly virtuous soul, but maybe he's in disbelief yet that Plung is the one that he has to seek help with. Me. God, why are you sitting there? Why is the ghost sitting? พี่วิน เป็นไรปะพี่ The fact that the ghost is just standing there, it's just there ไม่เป็นไร to feel. เมื่อกี้อยู่พี่ก็บีบคอตัวเองอะ เหตุการณ์มันเหมือนกับที่สตูเลยอะ Right. เจ้ากรรมนายเวรพี่มีพลังเยอะขนาดนี้เลย I think it really is Plung then, because he felt it when Plung was there too. He has to ask Plung for sure. หรือเราจะตายจริงๆวะโต้ง อย่าพูดแบบนั้นดิพี่ Unless you're not ไม่ with, ตายนะ ไหนพี่บอกว่าอยากจะอยู่ช่วยคนไง unless you're with Plung. ก็จริง แล้วทำไมพี่ไม่ชิงทุบมันก่อนเลยอะ Fight? ก็จริง บาง Why? ทีพี่อาจจะไม่ต้องรู้ก็ได้นะว่ามันเป็นใครอะแต่ He พี่ต้อง has หาเหตุผล to. ก่อนไหมว่าทำไมเจ้ากรรมนายเวรพี่จะเล่นพี่ให้บ้าขนาดเนี้ย เฮ้ย ไอ้โต้งไม่เอาพี่ ผีอีกแล้วเหรอ เฮ้ยขอนะ ไอ้วิน ไอ้เชี่ย เรื่องใหญ่แล้ว Okay. What do you mean? What the fuck happened though? ไอ้วิน ไอ้เชี่ย เรื่องใหญ่แล้ว โอ้ยพี่นโมเขายังจะพังประตูอะ What is happening? เป็นอะไรนะโม มีเรื่องใหญ่อะไรวะ ยิ่งกว่านั้นอีก มึงเปิด YouTube ช่องคืนไฟลุกเดี๋ยวนี้เลย Why? ตอนนี้คุณกำลังรับชมคืน เป็นล้านเลยเหรอ ค่ำคืนนั้น เป็นล้านเลยเหรอพี่ ดังระงมไปด้วยเสียง Wow. ผมเพลิงนาทีทร เชี่ย วันนี้เราอยู่กับเจ้าของ วันนั้นกูพูดไม่รู้เรื่องเลยอะ และเพิ่มความพิเศษ แถ นะครับ ม วัน ดู นี้ ไพ่ก็ไม่รู้เรื่องตามอีกอะ Because โอ้ยจะอะไรก็ช่างเถอะ แต่เขาติดต่อมาให้มึงอะไปออกอีกเทปแล้วนะเว้ย คุณจ๊าบ แล้วที่ตกลงไว้ว่าถ้ายอดวิวถึงล้านเมื่อไหร่อะจะโอนให้อีก 70,000เขาโอนให้แล้วนะเว้ย Also มึง what- ดูในบัญชีดิ also what he did see though ว่าตอน was นี้ก็ยังโดนอยู่ครับ แล้ว a little was somewhat accurate. พี่ เล่าให้ผมฟังเลย ต่อไปไม่ต้องอดมื้อกินมื้อ ไม่ต้องดูดวง ว้าว กับพี่วิน เรื่องมัน เตรียมแดกบุฟเฟ่ต์แซลมอนจุกๆไปเลยพี่ Well, congratulations. แล้วผมอ่ะอยากให้เขากลับมา ผมก็เลยไปมูครับ วัยรุ่นสมัยนี้เขาฮิตมูกันจริงๆนะครับ แล้วคุณจ๊าบมูที่ไหนครับ แต่เดี๋ยวนะ มูหูครับ ถ้าต้องไปออกคืนไฟลุก ครับ ก็ต้องเจอคุณเพิงนาทีทรนี่ ชื่อร้านมูหูนะครับ ร้านวอลเปเปอร์เสริม
หรือ maybe ว่า maybe คุณเพิงในทีทอนนั่นแหละ ก็คือผู้มีบุญญาธิการตามคำทำนาย I mean you literally mentioned that he has the highly virtuous soul เออ or รอด something ก็คือรอดนั่นแหละ เงินความรักจ๊าบก็เลือกความรักครับเพราะว่าจ๊าบ like let's not be dumb here สาธุ จะเป็นยังไงเนี่ย ไปออกรายการ เราก็เพิ่งทะเลาะไป เฮ้ย ไม่มีสมาธิเลย yeah he feels วินทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ตกใจหมดเลยพี่โต ก็เอาไว้กันผีในฝันนี่แหละ ก็ช่วงเนี้ยวินฝันไม่ค่อยดีเลย โตช่วยดูด้วยนะ ว่ามีใครมากวนวินหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวพี่คนเนี้ยจะปกป้องวินเอง โอ้ no เขียนอีกแล้วพี่โต no ไปเลย วินจะนอนแล้ว ไปก็ได้ฝันดีนะครับน้องวิน this was his ex right if I'm not mistaken ไปนะจ๊ะ good thing he is in good terms with Toss Ghost right I feel like they're exes or something or because they did mention that I think they did mention that Win and that ghost like when he was alive they were in a relationship back then I don't know but the fact that he was like kissing him and wants to kiss him in something I don't think they're exes เข้าฝันเร็วมาก yes มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม he's been seeing the same ghost over and over again he's been seeing the same ghost over and over again oh bitch do not tell me hell my god ew oh fuck not the statue not the figurine what the hell yeah you have to sleep อะไร with แล้วเราวิน Okay, so I guess to resolve all of this stuff and a whole lot of more, he has to sleep with him again. He has to talk to him again. Okay, so I'm getting it. Whenever he's having nightmares, he has to have sex with him. Literally. Every single time. Like every single time. He has to. Is it every single time? Every single nightmare? วิน You two need to talk because the fact that it keeps on happening and happening, y'all need to talk about this. The fact that it's getting more and more frequent though. Oh, you have met him before? Oh, I had met him before back in high school. A few years ago. ต่อมุชมังถ้าอาจารย์อยากให้เราช่วยอะไรอาจารย์บอกได้เลยนะครับเราพร้อมสนับสนุนอาจารย์ตลอด24ชั่วโมง Something is up อาจารย์ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจตอนนี้ก็ได้นะครับแต่ช่วยเราไปพิจารณาหน่อยนะ Oh, this man is sus. ครับรวยผมคิดดูนะครับ This man is sus. แล้วก็ส่วนเรื่องค่าตอบแทนสมน้ำสมเนื้อแน่นอนครับ ครับ Yeah, this is not looking great. สัญญาเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวผมขออ่านรายละเอียดดูก่อนนะครับ วันเนี้ยพี่นกแพงเขาอยากให้เทปออกมาดูธรรมชาติมากที่สุดเลยครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็ควรจะบอกผมไหมครับ
ว่าท็อปิกวันนี้คืออะไร หรือไม่ก็แกล้งบอกทีมก็ได้ครับโหอาจารย์จ๊อบก็ไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกันครับจ๊อบมีแค่หน้าที่ประสานงานให้อาจารย์เลยเอาเป็นว่าถ้าอาจารย์อยากรู้อะไรเนี่ยอาจารย์ลองเดินเข้าไปถามพี่เพิงดูครับแกอยู่ห้องนู้นอ่ะไม่ดีมั้งครับดีครับพี่เพิงเขาบอกผมมานะว่าห้ามคนอื่นเข้ายกเว้นสินแสอัศวินนะฮะทำไมล่ะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนนะครับผมมีงานเข้าแล้วครับ At least he's thorough with a contract. He doesn't want to miss any details, nor being taken advantage. The child is here again. น้องหยกคิดถึงพ่อสรุปคุณเพิงทำผู้หญิงท้องแล้วไปทำแท้งแน่เลยน้องหยกอยากเจอพ่อเหรอ Is it though? แล้วถ้าได้เจอเนี่ยน้องหยกจะไปเกิดใช่ไหมครับไปเกิดชื่อใดโธ่เด็กน้อยทำไมน่าสงสารอย่างนี้Something is really up with the child, with the CEO, and with a highly virtuous soul. Like, hi. คุณเพิงครับ คุณเพิงงั้นขออนุญาตนะครับคุณเพิงครับคุณเพิงครับ Oh. Or he's literally having. ไม่ได้ตายนี่ He's just like getting some good energy. ถ้าทำตัวเหมือนคนปกติก็คงจะเพอร์เฟกต์เกินไปแล้วมั้ง Oh.กูขอคุยกับอาจารย์วินดีกว่าไหนๆก็อยู่นี่พอดีคุยกันตรงนี้ก็ได้มองอะไรครับเปล่าครับอยากมองนมผมเนี่ยก็ขอดีๆสิครับ Stare at his chest for what? เฮ้ยระวังจ่าลองครับ Hi, go. What the hell? มึงพร้อมแล้วหรือยัง Ow. With just a click though? Okay. Okay, that is that. That is all my reactions to episode 2 of My Secret of Seer. I will say though, we still have some pacing issues. There are still some scenes where, you know, it's a little draggy and everything and all of that and this and that. Yeah, well, I saw a comment again on my drama list is like it's a little bit all over the place. That's the term. Like aside from the pacing, what is a mess. It's a little draggy and yeah, it's a little all over the place. Okay, so but it's still interesting though. I mean, the way they're still tackling things is very interesting to me. Like the highly virtuous soul, the sands and all of that. Plus we still have like some characters that are very shady. But yeah, it's a little all over the place.
it's a little draggy, and at the same time, the acting needs to the acting is mid, okay, but it's okay. I mean, it's not that bad, to be fair. It's not that bad, you know, especially with with the interesting concept that they have, you know. It's still interesting to me. I just wish though that it will get better, but at this rate, I'm not gonna expect anymore. Either way, there's a lot of like, you know, like a lot of shady people. We although some of them are not really that shady, like we have Yok, who is the child ghost. I'm still thinking though that what he thinks, like what Win thinks about that child is wrong. I don't think he got pregnant or anything. Maybe that's like his younger self. That's like his younger self that, you know, that has been wondering all this time around. But I can't think though, why does the younger self exist in the first place when, you know, Pleng is alive and well? Because if that ghost exists, then maybe Pleng is dead. So maybe his one of the sons of one of the women that he got pregnant with or so, that got aborted, unfortunately. But I don't think so. I don't think like there's more to that child ghost that we have to explore. Also, like, you know, the fact that we even had like friends with benefits thing with, what's the name of that character again, with Dong? Like, okay, it's interesting. It's interesting that we have kind of like a plotline for the friends with benefits thing, but is it necessary though? Or is it just for like the uncut version that I'm watching? I don't know. I don't know if their relationship will have an impact to the whole story in general. So I don't know. We have to see though. But it's interesting that Tong has a friends with benefits thing and all of that. Now I wonder what happened though. But I don't know if it's related to Win or something. I don't know. Yeah. And also like the CEO. The CEO, like Toy, is it Tun or Tul? He looks shady to me. I don't know. Like I feel like I should not trust him as much as I don't want to trust the security guard. But my gut is telling me that I guess we should trust the security guard more than the CEO. Maybe the security guard threatened Win, but I do think he's there as like a warning, as like to warn Win about what will happen on his relationship between him and Pleng, and that we should be worried more about the CEO, especially with how touchy and clingy he is. Like, I don't know, man. Like, he seems fishy. He seems fishy to me. And this whole thing with him being like a host already, like, of course, like Win deserves to, you know, get that paycheck and like be popular. But the fact that he is now going to be hosting, and you know, he's now going to be utilizing more of his energy to use his powers as an entertainment, I don't know, something feels very shady about this whole thing, this whole contract, this whole show that they're going into. I feel like Win really needs to focus more on what he needs and what he has to investigate, which is why does that ghost appears on him, and why does he have to deal with Pleng whenever he is, you know, whenever he is having nightmares, you know, like he has to deal with it more rather than have this contract. But I mean, he needs the money, so of course he will sign it. But I don't know, something feels very shady about this whole project. I don't know, we'll have to see though. Or maybe it's the product of, you know, the show being all over the place. Which again I will agree with, but we'll see how things will go. Either way, I like Totho. I like To. Like, although it's interesting that he has to be shirtless or onto his boxer briefs all the time. I still don't know if they're exes or something, because they did mention about the relationship. But if he's there to protect Win, then
good for him. But yeah, what we need to focus more is that Win and Plum need to communicate. They need to talk about the connection that they have, because I believe that once they solidify that connection and they get to communicate and talk about what they should be doing onto their dynamics even more, then for sure the nightmares that Win is experiencing will eventually stop. But we will see. We'll see how things will go in the next few episodes, especially in the next episode. It's still interesting. I'm just like bothered by, again, it's a little all over the place and a little draggy at some scenes, but it's okay. I can deal with that. I can bear with that as long as they get consistent and hopefully it gradually gets better. Then I'm very much here for it. So we'll see how things will go in the next episode. That will be all for now. Thank you all so much for watching. I hope you guys enjoyed my action to episode 2 of my Secret of Seer with your Shuli. I hope to see you on episode 3. Take care. Enjoy the rest of your day and week, and see y'all again next time. Bye bye. I like to couple man cap.